Hi guys, I'd like to speak about the incident that happened on the 15th of November 2024 between myself and Sipho Ndlovu. Firstly, I would like to apologize for opening a case against him. It was the heat of the moment. I've damaged his reputation. I've chosen to withdraw the case because I've caused unrepairable damage to his name and his image. I was upset with the way that the relationship had ended, and I sincerely apologize to all his fans and his supporters of Sipho Ndlovu for falsely accusing him, and I hope that we can find a way to put the past behind us and move forward. I knew on the day that I had gone to his house. I shouldn't have gone because the relationship had already ended, and I'd also like to apologize to his brands and all the people that they've lost out in working with him. Thank you. Then I go to sleep. In the morning, I prepare to go to work. I see the WhatsApp. She sends me a WhatsApp. She sent me a photo with a blue eye. And then I'm like, what is this? And then she says, I'm going to tell South Africa that you did this to me. And then I was like, no. You know very well that I didn't touch you. I didn't touch you. You know very well. Then she was like, you allowed securities to manhandle me. Now you'll know me. And I was like, okay, I don't understand what I was supposed to do. Because number one, you trespassed. You came to my house without access code. Then she said, watch me. You'll be trending not so long. And I was like, okay, let it be. I'm preparing to go to work. I go to work. When I go to work, now I see people, man, they're like, hey, man, hey, bruh, what's happening? Now I get a call to the office. They go to the office and meet with the channel. I get to the office and then they're like, bruh, you are trending. Already it has escalated to channel level already. You know, bruh, you're trending. What is happening? And I'm like, guys, I really don't know. Good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Ibuhlungu lento ndiyivayo yenziwe yile ntombazana. Beninamantombazana into zodlala zithengiswe epephu zinamaviri. Izinto ezinje awudlali ngazo. Mina xa uzo-accuser umuntu ngesigaxa esingaka, emveni koko ummoshele i-reputation yakhe, ummoshele because lo muntu kwi-acting, ummoshele i-acting gigs, ummoshele nje izinto ekufanele uba uyazenza, ogqiba wena uthi hayi ndiyaxolisa, uthi bendixoka hayi bendizidlalela mna. Udinga into ozodlala bethuna nodlala ngento ebuhlungu kangaka. Bakhona abantu aba-abhuzwayo for real, izinto zenzekayo kubo, wena uzoxoka ngento enjalo and you know exactly uba iSouth Africa izokusapota because kaloku we are not allowed to ask questions. Xa umuntu esiza ngaphambili esithi ndim lo ndi-abhyuziwe, we have to support that person. Kanti umuntu uyaxoka, uyazidlalela nje ibithunana. Hayi ndiyayoyika nantsi intombazana. Njebe ubhuti esithi nje wayinayo ne-blue eye, wamsendela iWhatsApp ene-blue eye. So wayebethwe ngubani ke ngokuloo blue eye? Wazingomba okanye wazibethekisa entweni? Yho, hayi le ntombazana umntu ozothandana nayo next kumele nje abe careful. Uzam-accuser ngewesi xa sebehlukana because kaloku cacela uba akalahlwa yena. Into ethi masohlukane hayi akayifuni. Uza-accuse bekhe wathi masohlukane. Yho, talking about being clingy. Uklingi mntana abantu. Nale yoba kuthiwa wena wenza ithathu wabhala igama likabhuti eneveki nje eyi-1, just 1 week bethandana, wahamba ubhalisa ithathu, isixwebelele sethathu esinegama lalo bhuti. Yebethuna hayi akabhadlanga. Ezongabhadli nje ezo. Ubungabhali lakho igama nje uboxa kuyintoni ungasuke ubhale lakho igama xa ngabe ithathu le nto ubuyifuna. Hayi umthetho walapha eSouth Africa uyadinga nje ujongo. Uyadinga uphinde ujongwe xa ngabe umntu ekatyhuze ngento enje.
ogqiba wena igama lakho ligcwele kwi-social media, ligcwele all over, uleyibhelwe as i-abuser. Xa seke ngoku umntu esiza ngaphambili esithi hayi bendixoka, iyithweni loo nto leyo. Umthetho ungenelela phi wona uthini? Umntu akakhathathwe noba yi-6 months akhayobhadla ejele for uxoka ngegama lomnye umntu, because kaloku uxolisa akuzuyicima yonke le nto, akuzuya kwi-social media iyocima. Uzawuhlala ubhuti enale label phezu kwentloko yakhe yoba yena uyi-abuse. Ngokuthi sorry kwakho ayizucima loo nto leyo, izinto zakhe zimoshakele already. Yho hayi girls, we need to do better bethunana, we need to do better. Asikwazi mani uthatha iintlungu zabanye abantu sidlale ngazo, because kaloku bakhona abantu aba-abhuzwayo for real apha emhlabeni, abahlelwa zezi zinto iminyaka or umntu umnyaka asekho emhlabeni umhlambe. Kuzobakho iqathalala elinje elizothi hayi ndine-blue eye, uzibethile or ucela iitshomi zakho uba mazizomgomba khaniveni. Hayi, umntu othandana naye, be careful brother, be careful mntana sekhaya. Umntu othandana nalo sisi lo uyawuthi mhla nohlukana uya kuleyibhela ngenkulu into. And ke ngoku into ebuhlungu lo sisi angayaziyo, khona into ekuthiwa yi-law of attraction. Le nto uyirhalelayo uyithetha ngomlomo wakho uvele uyi-attract. Le abuser ayifunayo ayi-attracta, athandane nayo, imngombe manyani, imkhuphe i-blue eye manyani, ogqiba aphinde aze ku-same social media azothi uya-abhuzwa. Abantu bazawuthini? Abazuthi nanku uqalile. Xa ingabe le nto ingenzeka manyani le ayifunayo, uzawuthini? Abantu bazamkholelwa? Akekho umntu ozophinda amkholelwe, because kaloku yena uyakwazi uxoka. Aze ayithandazele nje leyo uba angaze a-attrakthe le bhuli ayifunayo, because yibhuli le nto ayifunayo. Angaze ayi-attrakthe, ayithandazele nje leyo. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Hope ubhuti abe rayithi bethunana, abe rayithi. Yho, i-record ii-deals ngathi angaphinde azifumane i-acting gigs, aphinde azifumane, i-life yakhe iphinde ibe rayithi, ibuyele back to normal. Ibuhlungu kakhulu le nto imehleleyo. Okay guys, ndiza nibona kwividiyo elandelayo. Bye for now.